Long Shillong chwng tak sok phai lai le ha. Star Smith o. Ambai aswk nirok kaham no tongbai na. I hope jotono kaham no wngnai. Hwnkha hwnkhe ang tini phai wi sok phaijak Long Shillong Tripura thangnani hinwi phailaimani, takhai Sonapur bridge o sok phaikha, norok naimanai twrwk twrwk. Tini kisa video vlog wano, hwnkhe norok kisa naima tongnai tini vlog no. Hwnkhe tak chwng Sonapur o sokjak, lama rok belai hamya, norok bwskang nukmanai. Ohi nukha na norok hakor, welcome to Sonapur. Hakor bising sing hai akhoi ma thangnai. Khe norok nuk tongna twrwk twrwk nai tongdi jora karaiwi ani vlog o. Hwnkhe tini belai ni watwi wajak, lama rok hathaiya, belai ni kosto wnglaijak chini. Hai phano chwng twrwk twrwk bwskang agoglai tongo. Norok no phunukni bagwi chwng kisa kosis khlai tonglaio. Rasta kharap kharap, normally ye Sunday bhi tha to gari itna. Tak chwng sok phai pailang Assam o, norok nai tongbai di tini ni vlog no. Keha nalai gra tesa. Ha? Tesa. Hwnkhe bai song chwng rest khlaiwi cha nunglaiwi akongwi hai hai thanglai phijak kha. Tak hwnkhe Bodrapur bridge no nukma khana bwskangni bridge kolokma khai twi rok watwi rok wajak o twi hai wngma. Hwnkhe hite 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 hinlaiwi chwng thanglai tongo. Mwnakni jabwi tongkha, mwnakte mwnakte hor no wng thango chwng, hor wng te wng te wng te wng te lama kolokma ba pathor gandi rok malainai. Hwnkhe omo khe no chini Bodrapur bisingo no chwng tak tong tongkho, boni pore hwnkha hwnkhe pathor gandi rok malainai, hwnkhe twrwk twrwk chini gari rok light rowani rok jora phai tongha, mwnagwi tongha, hwnkhe chwng light rok kisa misa chwng roya koi mana laio. Hwnkhe chwng tabuk sarikni 6ta kai tongkha Assam Badarpur light drop o. Hwnkhe norok jora kwlwi nai tongdi, bwskango je chwng sokma sak norokno phunuknai. Haini bagwi chwng vlog khai tongo, norok nukmani naisi. Hwnkhe Assam takno paikha, Assam paimani thang tongkha. Churaibari gate sok pailai kha. Gate. Takhai Tripura border hala kha. Tripura border, tabuk khe chwng Tripura bising thangsinai. Tabuk khe welcome to Tripura. Nai tongbai di nirok chini vlog no. Choya karwi. Like, subscribe, comment khaini ta pokbai di. अभी हम लोग निकल रहे शिलोंग का। आप देख सके, यहाँ पे आया हुआ है Twi Baglai पे। Para amo khe Twi Baglai para hwnjago. O para rok belai khe gorom gwnang. Ang juta nangani, juta, juta, oi, da khisrao. Da khisrao. Oi, da khisra. Juta, juta, juta nang, juta. Hwnkhe amo hwnkhe yangni para kisa bwsano Twi Baglai para. Age Twi Baglai baglai hwnmani tabo phai nuk phaimani. Dokan rok para bisingo ba haino nok nukma khana Twi Baglai para. Hwnkhe ani gari o khe bwskango, ui, norok nukma khana songlaijak. Hwnkhe tak Shillong ni bang rang nang lai simano. Norok jora kwrwi nai tongdi ani vlog o, haino hai bwskango tei ani bo phunuk mano ang. Ani loge norok. Oi, sobo rodi ko. Non phunuknai de, non ma phunuknai ko. Tano. Nono. Tano phunuknai. Hai rok khe. Phunuknai ko, ta chwng thanglai tongo. Norok nai tongmano bwskangni naijaknai tongma rok. Amo wngkhe no. Toma para sing khamo. Twi Baglai. Twi Baglai. Ole. जिंदगी में पहली बार आज सुना, आज भी पहुंचा। और देखिए, बने रहे मेरे ब्लॉग पे, आगे देखो। गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सब कैसा है? I hope आप लोग अच्छा ही होगा। आज मैं आया था त्रिपुरा में, शिलोंग टू त्रिपुरा आया था। टैक्सी रिजर्व हमको किया गया था, मेरा पैसेंजर। तो मैंने त्रिपुरा पहुंच गया ऑलरेडी। 2200 पारा में पहुंच गया, sorry, Twi Baglai में पहुंच गया, Twi Baglai का पारा आप लोग को दिखाने में चाहूंगा, bahai bo naithok, bwswk bo naithok, norok Twi Baglai ni para ni norok naimano najara rok, naitongdi hai si jora kalaiwi ani vlog, chini pahari rok ni para rok bwswk naithok, bwswk bo kaham comment rok khai sadi, hwnkhe chwngno chwng tak thanglai pisunai Shillong o back, hwnkhe lama to belai no hai khwna hai tongo, tobo chwng mwtai rokno, Ishwar rokno chwng prarthana khai hinlai tongo, hwnkhe Meghalaya o sawi ni chwng sai ma sinai. So guys, आप देख रहा होगा, चौराईबारी पहुंच गया था, बहुत ही बारिश था भाई, बहुत बारिश है भाई, ये सब बारिश था भाई, चलाने का बहुत मतलब मुश्किल हो रहा था यार, क्या करे। मैं तो सोचा कि रेस्ट कर दूं, रेस्ट करेगा यार थोड़ा, बोला चलो यार चलता है, कोई बात नहीं, धीरे धीरे चल जाएगा, चलो यार। मैं भी आया, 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 इतना बोरिंग में था। तो हम लोग असम घुस गया, असम में भी बारिश था कुछ कुछ जगह में, कुछ कुछ जगह में बारिश नहीं था। तो हम लोग ने कि चलो यार, जो भी होगा देखा जाए। मेघालय का रास्ता तो वैसे भी इतना ही खराब था ना, इतना बुरा था ना भाई, बोला मत, मेघालय का रास्ता ऐसा खराब था। तो मैंने कहा यार, आज तो क्या होगा पता नहीं, जो होगा देखा जाएगा। ऊपर वाला का दुआ से हम लोग को अच्छा ही हुआ, कुछ बारिश वारिश नहीं मिला आते वक्त भी। तो असम में चारों तरफ से बारिश था, पूरा साइड साइड में पानी ज़्यादा हो गया, पूरा बहुत ही अंधेरा था, बहुत ही मतलब खतरनाक से बारिश दे रहा था। तो हमने सोचा चलो धीरे धीरे चलते बोले जाते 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 chwng tak thanglai tongkha, thanglai akoi tongwi chwng. Hwnkhe nuk tongna bwskango haino kwma mwnakma khlaiwi watwi wajak. Ani chalokmani rok drive rok bwswk kosto wngkha na. Hwnkhe chwng kwnwi chwng kwtha phaiphuru hwnkhe borok tei masa twiphikha boni friend no bo. Hwnkhe chwng thangmani, hwnkhe norok naitongdi Assam ni naijaknai jaga rok bahai rok bo wngkha bwswk bo naithok. Comment rok khai ano swngmano video rok twma rok norok nai muchung Shillong ni guri one day market day. Tama norok ano nai muchung comment rok khai norok swnghormano ang norokno phunukmani bagwi. Jephano ang ready si hai si. Hwnkhe norok nai tongmano bwskango tei bo ani vlog o kaham kaham manai. Bai sao bai song norok ani channel o ani vlog norok kwtal hwnkhe subscribe share loge bai no share khaidi comment khaidi ano support khaidi Tripuri vlog no. Mountain देखो, पहाड़ का इलाका में भाई, कितना सारा बड़ा है भाई। आप देख सके कि इतना पहाड़ आगे में देखिए ना भाई, खतरनाक से पहाड़, पहाड़, पहाड़ हो चुका है भाई। भाई देखो किस तरह से सकता है भाई। मेघालय असम बीच में रहता है ये वाला माउंटेन। हा हा हा। हम लोग कितना एंजॉय कर रहे हैं भाई। देखो, देखो भाई, ये देखो भाई, सब ये हो गया। हम लोग अभी जा रहे हैं, हम लोग को गाड़ी भी निकल गया, रास्ता का निकल ओ, हो गया मैं। ये ऐसा अच्छा। घुमा घुमा में, ओ, ऐसा, हाँ। ओ, अच्छा, बिहू में, ये बिहू में। तो पानी में, तो सोनापुर पानी। पानी के। तो रास्ता अभी क्या खराब, देख, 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 खराब, ओ, खलाओ, खलाओ ले। तो देख, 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 उठ। ये तेरा पसंद नहीं, मैं तेरा वीडियो। हम वीडियो में। करो ना अपना, अपना। ओ लिया, सीनरी। कोई तो गाड़ी आया, मैं देखता उधर आगे। ओ लिया, खत्म है। अच्छा में सीनरी कितना अच्छा। खराब है। देख मेरा वीडियो कितना क्लीन, तेरा कितना अंधेरा दुम हो गया ना। व्लॉग में।